Apakah kamu pernah mendengar suara ini? Kalau kamu berkunjung ke daerah pedesaan atau pegunungan, seharusnya kamu pernah mendengarnya. Ini adalah suara jumene. Apa itu jumene? Jumene masih sejenis dengan tongeret. Bentuk dan fisiknya hampir sama, hanya saja ada beberapa perbedaan di antaranya. Jumene memiliki bentuk tubuh yang lebih kecil dibanding dengan tongeret, kemudian warnanya pun memiliki sedikit perbedaan. Bila tongeret biasanya memiliki tubuh dominan berwarna hijau, maka jumene ini warnanya perpaduan hijau dan coklat muda. Jumene memiliki suara yang berbeda dengan tongeret. Tongeret pada umumnya bersuara di sore hari saat kemarau, sedangkan jumene berbunyi hampir di sepanjang hari. Jumene ini bila mendeteksi adanya pergerakan atau sinyal bahaya, maka suaranya akan berubah datar. Bila yakin sudah aman, suaranya akan kembali seperti biasa. Jumene yang berbunyi nyaring biasanya jumene jantan, tujuannya untuk menarik perhatian jumene betina. Dan sekaligus mengusir predator dan jumene jantan lainnya. Dan katanya di beberapa daerah di Jawa Barat, jumene ini dijadikan kuliner ekstrim loh. Biasanya dimasak dan disajikan dengan bumbu bacem asam manis. Tertarik mencoba? Di beberapa daerah jumene ini memiliki nama yang berbeda-beda. Ada yang menyebutnya turaes, garengpung, ginjang tangis, wir-wir, cengceret, dan ada yang tetap menyebutnya dengan tongeret. Nah, kalau di daerahmu namanya apa? Komen di kolom komentar ya.